I te marae o Pukemokimoki te mahi a te ringa whero i te rā nei e poroporoāki atu ana i te toihau o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora, arā i a Megan Joe. Ko Kīngi Tūheitia me te waka o Tainui tērā, ko te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples tērā. Tatū atu rā ki ētahi anō. Nō nā noa nei i wehe atu ai te tūpāpaku o Megan Joe i te marae o Pukemokemoki i Ahuriri, arā ki te marae o Waipapa ā-iwi i Mōhaka. Ā, hei āpōpō ka tukuna ia ki te awhi mutunga a Papa Ahurewa. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. E meatia ana ko tā te wairua kai he waiata. Koinei te koha aroha o te iramutu a Megan Joe. I haven't sung to her in a long time so I was hoping to sing to her without anyone out there, however I got caught but yeah just to give her a farewell cause I won't be going to Mohaka. Kei roto i te toto o te whānau o Megan Joe te rōpū o ngā wāhine Māori toko i te ora. My family has been Māori, has tautoko the Māori Women's Welfare League for a very long time. My grandmother was in there, she was a life member and I've got an auntie in there and I'm a junior member myself. Ko Betty Seo tōna hoa piripono, kua 20 tau ia e noho ana hei hoa pūmau ki a Megan rāua ko tana hoa rangatira. Of course it'll be hard. You know, it'd be hard not to see her, not to talk with her, not to laugh with her, um, but she's here. Tino rongonui tēnei māreikura ki a mātou. He wahine pūrotu, he wahine rerehua. He whārua kua mahue mai i a Megan Joe. Hei te paunga o te marama e tū mai nei, ka tohua te toihau hou. Megan's left a legacy, just like any of the other presidents that have been. And I think, you know, no different to the Mira Sazis or those that have gone before her. Those are big shoes to fill. So um, just to whoever does fill them, big, big good luck and yeah, give it your all. Hei te 11 karaka o te ata āpōpō, ka tukuna a Megan Joe ki te rua kōiwi a ōna mātua tūpuna. Roihana Nuri, Te Karere.